Hey guys, nke jotono no punkaham. Nke omoka nke obidu no ginoro hini tonkana mo sabuni hini. Nke omoka nke ani baba thimani video ekbo sotikawi tonka. Nke mane tabuk sango video na upload klayo agiro gule kuna ani account no bukulok jagi akunu zagawo nke hani bagiri maya nke tabuk kulok aba angani baba ni mangte kaisa kushu ti shawina ragani hini mani nke ani baba thimate ek bosor kaka ek bosor kawise bosor sradorok riwi paikam nke hepena ang tabuk upload klaiko video no nke tini belanya angani baba no khatango mane sanani sabono sawi hamnai omahai boya ani mano sanani hinkai bo mane ang bono sawi tabuk angani baba no khatango ba jekunu kok saka nke ani ma to botote dukho nangjaknai hainosi mane salsa sulsu bobo bwsaiba muito manjai kabo hingkai chwngbo muito manfano jani salaya haino jani bwkhao chobui tono haifano tini hingka ang markhai ani baba no khatango mane tini simiya joto din na ang ani baba no khatango do haifano tini hingkai onek joton sai bisi khatangmani din hingkai nungna bo kwrwi kha mana bo kwrwi kha hayadiba tamsanai tei borole mana hini to borole manchinai manani kunu jaga se kwrwi kha hingkai ekbar thwiwi thangka ba jekunu wngwi thangka hingkai tei borok manaiba hayadiba hingke khatango hinui no ang ani baba ni omo video no ang tini nainai kabui tongo hingkai mane kab tongdo tini ang bwkha uansukha je mobile o tongha hingke o video rok kwmai phano thangmano delete phano wngwi thangmano haini bagui ang upload khairinai ani account no hai hinui uansukha hingkai mane din rok sal rok jefru watui rok phaio salo hamya wngwi tongo a jora rogo hingke markhai no ang khatango tamo hingkha ang ani baba ni ang jotoni sai bisi kuk hamjakmani ang ani baba no hingke norok hini panmano nin manokha hamjakya amtwui ya do hamjago haifano bwrwi borok rok abo joto bwrwi borok rok no saimano bwrwi rok hingkai jefru phano buphano tei kisa phano bisi hamjago hingkha ang ani mano bo ang soman no hamjago haifano ang ani baba no onek no hamjago jefru rogo ang hostel rogo tongo afuru rogo ani baba ano sal koroya din koroya call khaio chwnggo tamo chai tong bwtui tong tamo khai tong hingke tabuk rogo tabuk ni jora rogo hingke ang mane poriwi rogo phano tongwi kha haifano chwngnai kwrwi ani mani baade hingke buino rogo jani buma buphano rogo bosor jora mane jekunu occasion furu mwtai furu amtui furu rogo jani buma bu habai kutung kutung khai buino chalaima nukhai kunu himja to wngya tamo himjaknai tebo buino nukha hingkai muchungo tang bo ani ma babu ani dara hoite joto chwng family kaisa achukgwi chanai muchungo amtwui hingkai tini markhai khatango ang ani baba no sawi sabaiya markhai no khatango hingkai khatang hiba tei borok manai hingke agi kheto hostel life rogo khai khatangkha hingkai nogo soti sani phaio eba ani baba phano ang malaina tongo amtwui hai da hingke abono jora tongfru bujina nango jora tongfru no jora jefru borok ni jora paikha hingke jotono jani o lama tungsano thanani haifano ang uansugo da ani baba thwina phano ani baba ni to boyes kom hingke tei kisa misa phano ang ani baba no tonina muchungo sini logi o tei kisa misa ya ang mane ang si thwituo ang ma uansugo ang thwithangtuo haifano ani bowaha ang ani bowa chai swkang thwituo ang omahai hinui uansugo agifru phano ang ani bowa no bwrwisi wngwi phano ang tonna muchungo haifano jani swui rohormani jani kwpal o swijak tobo mane jani khatangwi phaikha hingkai tamo khainai tamo khaio amtwui rok uansukha tingo hingke baba rok hinui ringna muchungo somoi somoi o hingke ang tei bisi kok sana thanglia naisidi norok.
siraimu no